Sekretáriu Jerál ASEAN, Kao Kim Orn, hala'o vizita kortezia ba Parlamentu Nasionál, haree komitmentu polítika husi deputadu sira liga ho adezaun Timor-Leste ba ASEAN nian. Tersa-feira ne'e, loron 2 fulan Abríl tinan ne'e, Sekretáriu Jerál ba ASEAN, Kao Kim, ho nia ekipa, hala'o vizita kortezia ba Parlamentu Nasionál, ho objetivu atu haree besik polítika deputadu sira-nian iha Parlamentu Nasionál, liga ho Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN iha tinan oin. Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay hateten, nia mai halo observasaun iha Parlamentu Nasionál atu identifika preparasaun Timor-Leste, inklui aprova tratadu sira ne'ebé prontu ona hodi adere ba ASEAN. Sin, hatete. Ok. Vizita kortezia Señór Sekretáriu Jerál husi ASEAN nian mai Parlamentu Nasionál, liuliu para ita haree komitmentu polítika husi deputadu sira, bankada sira, liga ho ita-nia adezaun ba ASEAN iha tinan oin. Espera katak nia hakarak mai haree como é que ita-nia preparativus, inklui mós aprova tratadu sira ne'ebé ita-nia 66 tratadus ne'ebé prontu ona atu lori mai Parlamentu. I Señór Sekretáriu Jerál mai haree ita-nia preparativus sira hotu, ita-nia seriedade duni ka lae. I ami hato'o katak vizita Señór Sekretáriu Jerál, ita espresa ita-nia political commitment atu tama ba ASEAN, tanba ita fiar katak sai membru ASEAN nian, hamutuk ho nasaun sira ASEAN sei lori benefísiu mai ita-nia povu, no mós liuliu servisu ba ita-nia joven sira iha futuru. Sin. No iha vizita ne'e, Sekretáriu Jerál ASEAN informa ba Parlamentu Nasionál katak, sei iha enkontru lubuk ida mak Timor-Leste tenke partisipa, nune'e mós preparativu lei husi Parlamentu Nasionál nian bele aselera ba sira-nia full membership iha tinan 2025. Iha sorumutu ne'e partisipa direta husi kompozisaun meza Parlamentu Nasionál, hahú husi Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, to'o Vise-Sekretária Meza Parlamentu Nasionál, inklui líder bankada sira hotu. Antes ne'e, Sekretáriu Jerál ba ASEAN, Kao Kim, hala'o ona vizita ba iha Palásiu Governu, liuhusi Gabinete Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no hafoin husi Parlamentu Nasionál, sei kontinua vizita ba Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.